Waduh. Boleh, gitu nih. Ya. Kuat asa di Kiriana oleh aing kadang. Aduh, si Neng mah nyiksa ka ilu ieu. Aduh, punten. Seperti sehat nyanengnya. Duh. Kan Neng melamun misalkan bersin teh kudu dicolokan. Oh, Eta mah dipangjolokeun. jaba jero deh. Tika diu toh. Berat tuh kayak bujur itu. Ampun. Jangan nangis, Mas. Enggak nangis. Cuman keluar air mata doang. Oh, iya udah aing mah. Dibedakeun dipesiakeun ini maaf diurut pakai palet. Make es make selang aing atuh tempo. Di kitu mah pan urawehan aing mah oben beran. Jangan lupa sobrek channel Dadang PX. Seberapa naon? Panggil itu. Tuh colok irung. Nah, KTP ini. Ngacan. KTP ya. Oh, yang itu mana? Indra. Itu ya. Aing KTP mana Indra? Oh, KTP. wias teh kedah teh. Kita jual metis. Ayah tuh mam. Benana kan anu benana teh. Nah, Mang Indra. Bawah nih. Depan nih. Handmade with love, thank you. Handmade with love ini tertentu. Kita tehnya kalau lagi bikin itu perizinan kunjungan pas besok. Oh iya. Jadi nanti biasa sama Dina ya kontrakannya. Saya lihat dulu sebelum saya ke sana, saya lihat dulu ya. Boleh. Oke. Ini Neng, KTP teteh. Ini teh made in handmade with love. Jadi dibuat oleh tangan sendiri ya mak. Cap kokot, you know, cap kokot is by the hand. With love dengan cinta. Oh, sih. Dengan si cinta ini. pengulama dengan si cinta juga. Mak enak tuh, Mak. Jadi raos tuh, raos. Mantap. Tuh, Mak lagi makan itu. Orang Mantap. kampung minum kia semua mempol. Si Mama makan, si Mama minum ini. Aku tak urun adat tanah malah catatan teh. Orang mau apa di negara kalau jalannya. Ya, Keren. keren. Oh iya. Power jempling kayaknya. Hah? Jempling. Mama menjempling naik walti di perjalanan segala lieur. Lieur. Jempling pasti. Sare bulu. Sare negara jempling. Dari sini saya lihat dulu. Ari mama biasa nama ramean wae sih. Orang mau pada buka. Udah buka sendal. Ayo orang nah di masjid. Iya mah pos ka masjid. Kan makan buka sendal. Ini kos di masjid itu ae.
Ya aduh si Akang ketika muka senda karunya cenah majar teh ngepel cenah tuh. Oke salin lah. Mandi lah salin. Lupa kemarin tuh. Persiapannya jadi kurang ya. Jadi kurung khusus. Lima lagi buat swab mau nunggu dipanggil di Mustika First Apply. Ma dipanggil dulu tika terkenalin karena ya ge Enggak. Pernah. Sakit tuh, Neng? Gatel. Gatel? Mungkin ya. Ya dokumentasi Kang Emak. Lalu. Gitu nih. Kuat asa di Geriana, oleh aing dadang. Aduh, si Neng mah nyiksa ka ilu ieu. Aduh, punten. Seperti sehatnya Nengnya. Oke, penuh nya Neng. Ada nih. Biasa atur sih. Mak, Mak, kumaha sana Mak? Asa di Parawanan. Lu benar itu ya. Baru aja. Atur. Aing pun ngakuat kamu kan. Urus Neng kalau Kumaha sana Mak? aduh rasa nama mah bener-bener yo. Tapi pasti nu penting mah sehat. Amin. Sehat yang penting mah. Kan buat kesehatan emak juga. Terima kasih ke bundanya. Bunda udah merawat emak. Ya Allah. Tuh. Ada. So. Anu mau bersihin teh. Tah, bersihin aja mah. Ya, ada kalau kena dingin. Aduh. Bersihin oke. Anu mau bersihin teh bersihin tuh. Kan Neng melamun misalkan bersihin teh kudu dicolokan. Oh, Eta mah dipanggalokeun. jaba jero deh. Tika diu toh. Berat tuh kayak bujur itu. Ampun. Mama langsung ngagoak. Hah? Ngagoak mau. Aduh. Kayaknya video gerak. Aduh, ampun. Neng tadi nanti milu. Oh, para bionya kalau kan uturkan emak weh. Kuneangan jadi kamar kayak gitu nya dia lah. Neng kan punya penyakit polip. Oh. Tenyoker di ieu na bieu. Waduh. Gitu tadi pun kayak itu. Indra ieu ke karkaluar. Oh, itu beres, Mang Indro. Tos dia. Gimana rasanya, Mas? Waduh, jadi bersin. Nangis saya.
Awak keju bro. Ya kan? Setio sama berarti. Sarua ribuan. Mana ini Kan kan dipanggil. penting mana kerja sehat. Jangan nangis tuh, Mas. Enggak nangis. Cuman keluar air mata doang. Batur orang jelas gitu. Eta batur mau anyar lagi langsung. Kata Ferry Geus. Kadang aki-aki teh nelpon nanti mah teh melangeun berka aing teh euy. Bangsa kieu oge. Aki-aki teh. Oh, mesti sarko mah geuningan. Mak tuh kada balik, mah iraha balik ka rumah dek aja. Sing bulutus teh di imah teh. Ieu teh. Sing rariung nu busuk oge bak ka kieu. Jauh mah. Aduh. Si Aya jangan-jangan. beda. Buat ibar dah. Air mata terus balanya di mana teh, Mak? Ieu. Oh. Di Indo jadi si bule. Oh. Ini mah. Mana nu mama? Oh iya dan aing mah. Dibedakeun dipesiakeun ini mami lucu meureun. Make palet. Jangan palat apa. Make selang aing atuh tempo. Dikitu mah pan urawehan aing mah ben peran dia. Lain make paralon, Mak. Oh, make paralon aing mah ieu. Aing mata itu dalam rangka acara naon ayeuna keur di dieu teh ieu teh. Tuh, atuh aing teh nyaho. Pan tadi terus dites teh lain di swab teh, di swabnya. Oh, cuek. Oh. Istirahat mah di tempat abi hayu. Di base camp lega. Oh. Base camp serangan bumi. Ah di base camp we atuh. Lega mah. Mari we sarerea. Di payunan rumah Badik tadi. Oh eta. Enakeun kene di dinya. Oh, Mana Sule? Rumah Sule. Oh, dinya rumah Sule aya di Kang Sule dinya. Aya. Tadiana nu Kang Diki di kasih airan. Yang paranti iya tadi naon Kosong. Tadi salting mari kan. mulai acara di dia warna heeh. Lega di dia lah. Tinggal heula. Tinggal heula. Mendingan di base camp lah. Besok daripada bisa-bisa. Ini macam siapa itu dia benar bunda. Ya, no problem. Oh, silakan. Mohon, hadron. Jangan lupa sobrek channel Dadang PX. Seberapa naon?